Corong ming enda man bandu kam kalimbubu kami. Apai kam lebe si erbelas kam kalimbubu kami? Kam ngaturkenca ndai impal. Iya. Pertama-tama lebe sikataken mbue bujur man Tuhan, i ja enggo bas ben wari enda pe pulung denga ita bas gedung enda lit i bas mejuah-juah, i bas kam pejabuken bebere kami Tarigan mergana. Jadi man bandu kam kerina anak beru kami Tarigan mergana sekelingi kami, maka ning kami bas kesempaten enda, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami i bas perjabun bebere kami enda. E maka, ertambah-tambah lalap keresahan arihndu Tarigan mergana, ertambahna rejekindu jenda nari ku pudi, sehat mejuah-juah kam, cawir perjabun bebere kami. Jadi man bandu pe bebere kami si manteki perjabun si mbaru, Popi, adi kam enggo erjabu nakku bebere mamana, tutus atendu erjabu, ikuti pagi kerina kegiatan-kegiatan gereja, erpersekutuan kam man sembuyak seninandu, ersada arihndu, gelah panjang perjabunndu, seh pagi si surakenndu, jumpa kam anak dilaki, anak diberu. Jadi, i ja kam pagi ringan, tutus atendu perpulungen, tutus atendu bas dahiken pendahinndu, kelengi upahndu ncari, lah banci kami ertenah kalimbubundu si nterem enda, banci idahindu kami kerina. Jadi, man bandu pe kerina sekali nari kukataken Tarigan mergana, sehat ras mejuah-juah kam kerina bas pejabuken bebere kami enda, tambah-tambah kesehatenndu, rejekindu kerina, tambah kinisadan arihndu. Nterem kami, pegancih-gancih kami erbelas, kataku enda kata tambahan. Tambahi, Dedos, sitik. Oi, maka sibereken man senina tesi enda. Situhuna aku pe labo beluh gedang erbelas sebab umur perjabunku pe labo, lenga bo ndekahsa kal, cuman si kueteh adi kita enggo erjabu, menyatukan dua hati menjadi satu itu susah. Pasti ada crash, pasti ada ketidakcocokan. Apa yang menurut kita cocok belum tentu cocok menurut pasangan kita, begitu juga sebaliknya. Jadi, kalau ada masalah, ada pertengkaran, itu hal biasa dalam rumah tangga. Tapi buatlah pertengkaran itu menjadi suatu kejadian yang bisa membangun rumah tangga kalian menjadi lebih baik. Dalam semua pergumulan, tantangan dalam rumah tangga, undang Tuhan, karena di dalam Tuhan kita tidak pernah kecewa. Aku pe ngenca beluh erbelas, bujur. Perpulungen si meriah ukur, bujur sikataken man Tuhan Dibata, ngasa gundari kita sehat-sehat denga kerina. Seterusna man impal kami Bapak Bobi, bage ka pe impal kami Bapak Andika, ras turangku beru Karo. Selamat kam njabuken bana, sehat-sehat kam, gelah meriah siakap bagenda usur. Enda khusus man penganten. Kami la beluh ngerana, cuman intina kari buatndu. Jadi, tutus atendu erjabu, jangan mencari kesempurnaan. Jadi, yang ada disempurnakan, titik itu saja, nggak usah banyak berbicara. Jadi, tidak usah cari kesempurnaan, yang ada disempurnakan. Tapi katanya jangan berantem, justru harus berantem, tapi berantem untuk mencari kebaikan. Nggak mungkin orang bersatu nggak punya berantem. Tapi berantemnya itu boleh nangis, tapi jangan keras. Nah, jadi, berantem itu ada maknanya, tapi untuk kebaikan. Ya, tadi disebutkan sama yang pertama. Jadi, zaman-zaman milenial ini kan suka banyak agak, apa, agresif. Jadi, sekali lagi, mungkin itu aja pesan kami. Selamat kam duana, tanda-tandaindu kami. Kami enggo metua, enggo mesera nanda-nandai kam kari kerina. Jadi, tanda-tandaindu kami kerina, enda mamandu, mamindu we belakang. Kuakap e ngenca, bujur, mejuah-juah kerina, sehat kita kerina. Ya, bujur bas kesempaten si sekalenda enggo iberekenndu man kami, kam anak beru kami. Jadi, sitik saja sangap kam pejabuken anak silih impal sehat turang. Jadi selanjutna mesera kal akap kami ngerana erkiteken aku muat beru Girsang. Bapa i jenda bebere Girsang. Jadi nande suruh kami ngerana. Sap mesera kal akap kami melaskenca saja ngenca sehat mejuah-juah kam. Sangap pejabuken bebere kami, ertuah bayak. Nina ndai terusken cakapta. Perpulungen si meriah ukur, i jenda kami ngataken selamat menempuh hidup baru man bebere kami ras anak kami. Sehat-sehat kam duana, seh kerina sinisura. Kam pe man kalimbubu kami, sehat-sehat kam, ras sangap ncari. Bujur. Bujur, i bas kesempatan enda, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, sebab enggo ka kita iberekenNa kesehaten kerinana ras la lit kurang sada kai pe. Jenari kataken kami selamat man bandu anak beru kami, bage pe ras turangku kerinana, sangap kam pejabuken anak, jumpa rejeki, sehat-sehat ta kerina. Bage ka pe man bere-bere kami ras permen kami, kam pe kataken kami selamat kam jabuken bana, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Sehat-sehat ta kerina, Tuhan masu-masu. Bujur. Bujur, bas kesempatan enda pe banci denga ka kita pulung. Jadi, selamat ning kami man kam bebere kami njabuken bana, bage ka pe ras silih kami, ras turang, selamat kam pejabuken bebere kami e. Jadi, toto kami pe mejuah-juah, sehat-sehat ta kerina, em sitik, bujur. Pertama-tama ikataken kami bujur man Tuhan Dibata, i ja bas kesempatan enda kami banci cinder i lebe-lebendu, anak beru kami. Jadi, man bandu, anak beru kami, enggo Tuhan bereken pasu-pasu man bandu, berekenNa gegeh kesehaten bandu kerina sekalak, i ja bas wari sendah, anak kami, bere-bere kami, ngaloken berkat pasu-pasu i bas Dibata nari. Jadi, i bas wari sendah kam, bebere kami, ras pe anak kami, enggo alokenndu pasu-pasu, enda kerina, maka tuhu-tuhu begikenndu kai ndube ikataken Dibata arah pendeta, dalankenndu. Tek kami, kam bebere kami, sebab selama enda pe kam mengandalken Tuhan. Jadi, sesuai ras firman Tuhan, setiap orang yang mengandalkan Tuhan pasti akan diberkati. Jadi, enda ngenca kata i bas kami nari, pasu-pasu man bandu, kam anak beru kami, bage pe bebere kami ras anak kami. Tambah si e, tambahi. Enda belas kami, kalimbubu. Ya, i bas kalimbubu perdemu enda, apai nari kam si erbelas? Tah pe mame nina turangku. Ya, impal. Enda me cakapndu kerina. Ya, sekali nari orati kami kam. I bas kam si ngalo ulu emas kerinana. Adi denga atendu erbelas. Enda me cakapndu kerina. Ya, impal. I bas kalimbubu si ngalo ulu emas kerina enggo me enda sare si erbelas. Akapndu gia, apai nari akapndu enggo? Enggo banci endesken kami mbeng enda nandangi puang si ngalo ciken-ciken. Endesken kami me enda me bage. Ia, puang kami Ginting mergana, Perangin-angin mergana, Ginting ka kam dua kali nari je, endesken kami lebe kena, mik enda man bandu Ginting mergana. Ndiba. Bujur. Bujur, bas kesempatan enda, kami pe erbelas sitik man kam silih kami si pejabuken, sangap kam pejabuken anak, bage pe ras turang kami. Bage pe man kam bebere kami si dilaki si diberu, banlah pagi Kata Dibata i bas pegangen bas jabundu, maka kai pe percoban, banci datndu kemalem ate si reh bas Dibata nari. Si berenda si banci kataken kami, bujur. Bujur, bas kesempatan enda, itambah kami sitik nari, maka pertama sikataken bujur lebe man Tuhan Dibata, sebab tetap denga iberekenNa kesempatan man bana, man banta, maka banci denga acara antar dalen seh paksa enda alu mehuli. Jadi bas si enda bujur sikataken. Bage pe kataken kami man bebere kami, Bapa Andika sekeluarga, bage pe Bapa Bobi, bujur sikataken perjabun kempu kami, anakndu enggo erdalan alu mehuli. Si enda sangap kam njabuken bana, selamat-selamat kam i bas pendahinndu seterusna ku wari si pudi. Seterusna man kam kempu kami duana, tentuna i jenda, ya, tentuna kam harus belajar. Sabap uga pe i bas perjabun melanang enda kari tantang-tantangen. Tapi tek kami i bas wari si erpagi-pagi ndai, kam enggo dat pasu-pasu bas Dibata nari, enggo ndai ibereken pendeta man bandu firman Tuhan, si endalah bandu pagi gelarna pedoman bas geluhndu, makana banci perjabun enda pe banci langgeng. Jadi i bas si enda, sitik adi i bas pendidikan nina, secara perhitungan matematika, sada tambah sada, dua. Tapi adi i bas perjabun si bagenda, sada tambah sada sama dengan sada. Maka uga kin erbanca sada, makana sada usur arihndu i bas katori paksa pe, ailah jabarkenndu, maka banci perjabunndu pagi banci langgeng ku seterusna. Jadi kami pe labo beluh gedang sakal ngerana, enda kata kami, kata kami enda kata tambahan, mungkin lagi lit si nambahisa bas temanta si deban nari. I jenda meriah kal ukur kami i bas galarindu utang adatndu, Bobi, kempu Biringna. Bobi, melala bujur sikataken man Tuhan, i ja banci berkat kami kacinambun nari. I bas kam ndungi utang adatndu, nakku. Meriah kal ukur kami megi berita kacinambun nari. Banci kami berkat. E maka, nakku, panjanglah perjabunndu. Jenari megegeh kam ertoto, megegeh erdahin, gelah banci pagi ulih-ulihindu kami ku taneh kacinambun, nakku, bage pe kam Ela. Reh kam pagi ku kacinambun ras Bobi. Tole pe ateku ngerana man bandu, nakku. Adi kuinget uga kam kitik-kitik denga ras itingndu ras bulangndu. Sebab adi kitik-kitik mbari rusur kam i rumahta. Tahun 2014 kuakap reh ka kam ku rumahta. E maka, ertoto kami kerina keluargandu si kacinambun nari, gelah jenda nari kari tetap kegeluhenndu iarak-arak Dibata, sebab e nge Dibata si tuhu-tuhu si mperdiateken kegeluhenta. Masa lalu biarlah berlalu, ingetlah uga kami ras mamakndu i kuta. Si enggo-enggo, tatap ke depan, nakku. Gelah kam pagi si persadaken kita ulihi. Bage me arapenku taneh kacinambun nari, Bobi. E maka, ntah uga gia kari perdalan kami, nakku, mulih kami ras mamakndu ras mamandu. Tuhan si ngarak-ngarak kami, gelah banci iberitaken kami kari kacinambun. Sikap kal Bobi ndai ningku kari man bulangndu kerina, ras biringndu, ras mamandu si nterem i jah, nakku. E maka melala bujur ikataken kami pe man bandu kerina, sembiak kami si jenda, si enggo isikapkenndu kerina, dahin kemputa. Enggo banci sikap kerina, bage pe man bandu, kam bebere kami, labo kam asing man bangku, sebab Tarigan si Kacinambun kepeken si jenda. E maka melala kal kukataken bujur man bandu, sebab enggo ilayasindu kal kerja kempu kami. Tuhanlah si mbalas kerina kinilatihenndu. Enggo ipesikapndu anak melumang, enda Dibata nge kari si ersemulih man bandu i bas kerina perkuah atendu nandangi kempu kami. Melala bujur, Tuhan si masu-masu kata enda, bujur. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, bas wari si sendah, kam abang enggo dung pejabuken anak. Mudah-mudahan toto kami, kam lalap sehat, murah rejekindu, panjang umurndu. Begitu juga buat Bobi sama Ella. Hari ini sudah resmi kam sebagai kepala rumah tangga. Jadi, Mama ucapkan selamat menempuh hidup baru. Mama hanya berpesan, kalau kam udah jadi kepala rumah tangga, berarti tanggung jawabnu kepada istri tidak seperti kemarin-kemarin. Juga buat Ella, kam sebagai istri harus selalu mensupport, memberikan bahasa yang halus, beserta doa, agar apa yang kam cita-citakan berdua bisa tercapai. Ya, bujur. Ya, bujur. Bujur ninta man Tuhan Dibata, ja bas paksa enda berena kita sehat-sehat denga kerina. Pertama lebe tujuken kami man abang ras kaka, selamat kam pejabuken bebere kami, Bang. Sehat-sehat kam ku lebe wari enda. Ertambah-tambahna rejekindu, ersehat-sehatna kam seterusna. Bage pe man bebere kami ras bebere kami Bobi. Selamat bebere, kam enggo jabuken bana. Tutus atendu erjabu bebere, gelah keleng ate jabundu. Aku pe si baremca beluh ngerana, bujur. Bujur i bas kesempaten enda, sinihamati kami kam, kalimbubu kami ras puang kami kerina, i bas si enda enggo melala kal berekenndu pedah-pedah man kami, bage pe ras bere-berendu, i bas si enda kalimbubu puang kami, mbue ikataken kami man bandu, mbue ikataken kami bujur man bandu, janah Dibatalah ersemulih man bandu. Janah i bas kerehenndu kerina, sekali nari bujur ikataken kami man bandu sentabi i bas kekurangen kami. Bujur. Ya, bujur sikataken man Tuhan seh i bas nusur-nusur matawari enda pe sehat mejuah-juah denga kita, i bas nggalari utang adat beberendu kempundu. E maka ning kami, kami anak berundu, man kam kalimbubu kami si ngalo ulu emas. Perangin-angin, kaban, Perangin-angin, Sitepu ras Sitepu bage pe ras temanndu sedalanen kerina. Melala kal isehken kami bujur i bas pedah kata toto si isehkenndu i bas perjabun beberendu kempundu. Dibatalah si masu-masu kata ras, kata pedah ras toto si isehkenndu, gelah enda tampe pagi bas perjabun anak kami ras permen kami, gelah banci pagi beberendu kempundu enda teman kami ngadep-ngadep kam, i bas kami ngarak-ngarak kam pagi kalimbubu kami si ngalo ulu emas. E maka man kam puang kami pe si ngalo ciken-ciken. Isehken kami bujur. i bas kerina toto ras pedah kata si sehkenndu man kami ras man kempundu ras beberendu. Tuhan si masu-masu kata pedah ras toto si sehkenndu, panjang perjabun kempundu beberendu, sangap mencari ia gelah ngasup kami ngarak-ngarak kam, petunggungken kam i bas ku pudi wari enda. Enda me si banci sehken kami, adi lit kami kuta nari, mulih kam kari ku kuta mejuah-juah, si tading i jenda pe mejuah-juah kerina, banci kam jadi penggurun kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Enda me sitik si banci sehken kami, i bas kurang lebihna ersentabi kami, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Adi bage, enggo kam nunga erbelas, enggo ndai aloindu gelarna kata kalimbubu, enggo banci isepeseh kalimbubu luahna me bage? Ia, si niamati kami kam anak beru, si ngukur kami anak beru Tarigan. Enda kerna luah kami kalimbubu si ngalo lemes, maka ialokenndu nde. Anak beru Tarigan. Enda, Bobi enda luah kami kalimbubu manuk enda. Reh pagi kami manuk ban gulen. Ya, kam gia kalimbubu kami. Uga kerna luahndu. Oh, sada cakapta kalimbubu, ya. Ya, terusken dage mami. Iya. Banci endesken dulu luah pribadina, ya. Radu kam kerina ku lebe. Bujur man banta kerina perpulungen si meriah ukur bas wari sendah. Ya. Pertama, lebe kukataken man bandu, Bobi ras Ela. Selamat menempuh hidup bari, nakku, kempungku. Meriah kal ukurta bas wari sendah, bas perjumpanta si sendah. Jadi tibar je me lebe nakku, cakapku man bandu, aku ngerana lebe man mamandu ras mamindu, ya. Jenari kari lit denga pedah-pedah si arah pudi. Jadi, man kam duana bebere kami, Sudar ras Hanita anak kami. Meriah kal ukurta bas wari sendah anakku, pejabu kempu. Kami ras mamindu ras nandendu bas wari sendah, wari bersejarah kal kuakap. Situhuna kakena nde si ngerana, tapi labo dalih aku nina sebab aku ganti bapandu, katua. Jadi enda si Ela dan Mengang pertama sekali kami pejabuken kempu. Si kempu kal, ya. E maka hari bersejarah ningku nai, bersejarah kal bas wari sendah. Megogo kal ateku nakku. Kam duana ras Nita bage pe kempu kami. Erkiteken enggo perjumpa Dibata, kempu si ersada kal arihna. E maka melala gia liku-liku si man dalan nakku Nita. Bapandu la sempat reh ndahi jenda, tapi nandendu reh. Bage pe kam nakku Ela. Tutus atendu erjabu nakku ia ras Bobi enda. Sebab kai pe ningen lenga pe, sendah denga pe kena erjabu, tapi enggo ndekah kal kita setandan, tandakenndu kempu enda man kami, meriah kal ukur kami. Jadi kal ate kami kempu kami enda, e maka lalap ersada arih kena. Bage pe kam ras Sudar nakku ya, si arah-arah huruf, kempu enda Dibata si masu-masu, sebab enda kerina labo erkiteken kita, tapi perhatian Dibata nge enda, kerina maka enggo erdalan bagenda jilena perjabun kempu enda nakku ya, bujur. Ini teman Dibata nakku. Aku megogo kal ateku kin mis katua marenda. Jumpa mis kita kerina jenda. Oe, aku enggo. Ya. Jadi, bagenda, suari sendah jumpa, gundari kam duana, Bobi ras Ela, tutus atendu erjabu nakku ya, kai pe ningen kena, Sebab enggo melala kal perjuangen kena, melala kal perjuangenta pejumpa kena duana. Sebab kai si enggo pejumpa Dibata, enda enggo seh bagi sura-suranta. Lit kuinget sada lagu bagi Acem Patikala nina, mungkin meteh kena lagu si ndai. Sebab kam nurung bas bubu, Bobi, enda Ela enda bagi Acem Patikala, jumpa i bas belanga. Jadi persada me tasak bas belanga, jadi tama ka ura-urana, e maka ntabeh nanamna. Jadi inget lagu si e, jadi asa metua. Dalanken kenalah kai si mehuli nakku ya. Kami ninindu metua, bagi kami enggo telu perempat kegeluhen perjabun kami enggo dalani kami, nandendu ras bapandu enggo setengah, kam mulai denga. Nin si e kerina maka erdalanlah kam, Dibata, maka kerina banci erdalan bagi ukurta meriah. Ingetndu wari sendah nakku, meriah kal perjumpanta enda. Janari pe reh neri Jakarta nari, janari pe enggo pulung kerina jenda, em tandana meriah kerina ukurta. Ndahi dahinndu enda. Ola sia-siakenndu si enda, ingetndulah si e kerina pagi nakku ya. Ya, Bobi ya. Ingetndu nakku. Kam kempu enggo ras ka ita mari ku Lampung, ku ja pe ras ita rusur. Kam enggo langa pe kena tumbuk enggo bagi kempu kal kuakap. Ya. Enam ndai cakap bas aku. Meriahna ukurku, lanai tuturin pengarahan. Padahal aku labo biasa ngerana bagen, tapi erkiteken riahna ukurku, kuinget sudar kami kalak si labo sungkun mamandu ah, labo kalak e ah. E maka aku mbiar ngerana, ah, beberengku kal enda anakku, labo kalak e sada pe ah. E maka kai pe nina adi bas jabu enda la aku mbiar ngerana. So ia pe bage orang tuana kepna aku, bage pe enda, aku pe anakku kak kerina kena. Bagem bas wari sendah jumpa ita bagenda. Jadi aku pe sebarem aku ngerana denga tambahindu tendu. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, kai pe upayanta, enda erkiteken mekuah ate Dibata, masu-masu Ia, anakku Nita, bage pe kam bebereku Sudar, teridah kal nakku bahwa kam jelma si mehuli. Teridah gundari nakku kam jelma si mendahi. Jadi uga pe tantangen si laluindu i bas kam mulai menaken dahin enda seh nge wari sendah enda teridah perkuah ate Dibata nakku. Jadi kerna persoalan perbeben i bas kita ngelakoken si mehuli sudah pasti. E maka kami pe nakku, mamandu ras mamindu, toto ngenca si utama, luah kami man bandu. Sangap kam njabuken bana, panjang umurndu. Man bandu duana anakku Ela, bage pe kam Bobi, melala pedah ndai si enggo begikenndu kerina mejile anakku. Kerina si reh endam, endam kami si peraten Dibata. Melala sikataken nakku, kami kerina si pulung ndai seh ngasa kari dung dahin enda, em si tegu Dibata ku ndungi janah petunggungken dahin enda. Kami kerina maba toto, e maka aku labo beluh kal ngajarken kam kerna perjabun, walau pe bagi enggo kata bulangndu ndai, kami pe man ajarenken denga, erlajar denga nge enda kami erbanca maka sikap bas perjabun. Tapi kita selaku kalak Kristen Ela, sada pesanku man bandu bas kitab Amsal 31, bagaimana caranya wanita yang cantik di hadapan Tuhan. Adi keleng ate Bobi enda kam masa lalap, pakekenndu kari ayat ndai. Ya, pake kari bas Epesus, seorang istri, bagaimanapun penghasilannya, bagaimanapun pendidikannya setinggi apapun, dia adalah seorang istri harus tunduk kepada suami seperti kepada Tuhan. Ya, ergincu pe kam nakku, erbedak pe kam, melala pe pencarinndu, adi la kam tunduk man perbulangenndu, kita labo mejile. Ya, aku pe maka ertahan asa gundari, tunduk aku man bulangndu e. Jadi kam pe bage Bobi, ntah kugetuk tanndu e nakku, mamesui kal akapndu e, e maka ola kal getukndu si Ela e. Ya, ma keleng kal atendu bandu, e maka keleng kal atendu Ela nakku ya. E ngenca pedahku nakku, sentabi sekali nari man bandu si nterem enda, sikataken bujur kerina. Dibata kal si masu-masu man kerina kade-kadeta kerina si reh enda, uga pe ndai ntah melala nge ndai dahinna lolo, ban keleng atena man kita, man kena nakku, reh ia kerina. Wari la udan, enda bukti Dibata masu-masu. Si barem bujur, panjang umurndu. Kak ya, menggau. Bujur, perpulungen si kelengi Tuhan, tentu i bas karaben wari enda, bas wari enda ngataken bujur kita man Tuhan. Jadi man kam lebe silih kami ras turang kami, si kelengi kami, selamat kam silih ras turang kami bas pejabuken bebere kami bas wari sendah. toto kami kalimbubundu, sehat, sangap kam mencari, bage ka pe bas kegeluhenndu tetap datndu kemalemen ate si rehna bas Tuhan nari. E maka i bas kam pejabuken bebere kami i bas wari si sendah, mulaiken i bas nderbih wari nari, tentu enda meriah kal ukurta, ras ngataken bujur kita man Tuhan pe. E ka maka man kam bere kami Ella ras Bobi, nakku, ikataken kami selamat manteki jabu si mbaru man bandu duana. Jadi, enggo ndai melala si arah lebe mereken nasehat man bandu, sada ngenca bas kami, tetaplah ban Dibata jadi persukuten bas jabundu. Ula sirangi perpulungen. Ikutilah kerina kegiatan-kegiatan si lit i bas gereja. Alu bage tek kami, datndu kemalemen ate, datndu keriahen i bas kegeluhen enda. E maka toto kami pe kalimbubundu, mamandu, sangap kam mencari. Sangap kam mencari duana. Jumpa rejeki ras kai pe si dahikenndu, Dibata si masu-masusa. Enda me sitik si banci tambahken kami, janah kataku enda kata tambahen, e maka banci tambahi seninaku kai jenda. Bujur sikataken man Tuhan Dibatanta, i ja seh bas jam karaben enda kita lit i bas sehat-sehat kerina. Selamat ning kami man bandu, beru kami, bage pe man turangku, i bas kam pejabuken anak, sangap kam pejabuken anak, sehat-sehat kam duana, sangap mencari, maka meriah ukurta. Bage ka pe man bere-bere kami Ella ras Bobi, selamat kam pejabuken jabu si mbaru, Tuhan si masu-masu jabu si mbaru, lampas dat tuah anak dilaki ras anak diberu, dat rejeki kam, maka meriah siakap. Bujur. Aku sitik kutambahi i bas kepulungenta i bas wari sendah. Aku pe ngataken selamat man bandu, Bang, i bas kam mpejabuken bebere kami, sehat-sehat kam duana ras turang kami. Bage pe man bebere kami Ella ras Bobi, selamat menempuh hidup baru. Jadi, i bas si enda, sehat-sehatlah kita kerina, jumpa anak dilaki, anak diberu kam duana. Bujur. Selamat sore. Kami ucapkan kepada bere-bere kami, Ella dan Bobi, selamat menempuh hidup baru. Semoga apa yang diinginkan dan yang dicita-citakan akan tercapai, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Terima kasih. Sekian. Perpulungen si meriah ukur, si kelengi Tuhan, bujur siataken man Tuhan Dibata, enggo erdalan kerina acara alu mehuli. Kami kalimbubundu Ginting mergana ngataken selamat kam njabuken bere-bere kami, impalku, bage pe ras turang kami. Sangap kam i bas njabuken bere-bere kami, sehat-sehat kam, panjang umurndu, je rejekindu pe ersuksesna kam. Bagem toto bas kami nari, kami kalimbubundu, bage pe man bere-bere kami duana, Ella ras Bobi. Ertoto kami, kami kalimbubundu, anakku, tutus atendu erjabu, toto kami, sukses kam i bas perjabun si mbaru, maka meriah akap kami, kami kerina kalimbubundu. Tentuna i bas perjabun enda lit tujun si harus ituju. Jadi, engkap adi bas kita sukses kam ras bahagia. Jadi, adi sukses kam, berarti adi lit tenah sangkep nggeluhta si enggo mbat bagin i bas wari enda, tentuna enggo harus kam hadir. Adi lang, tentuna litlah pertamandu bage ia. Jadi enda me ia adi sukses. Jadi idahndu kerina si reh e, kami kerina kalimbubundu bage pe sangkep nggeluhta, enda menehenenndu, enda utang, Jadi, erkerja pagi, em kam tanda enggo sukses. Idahindu kami kerina, bage ia. Jadi bahagia tentuna kami ertoto kerina, kami kalimbubundu, jumpa kam bulan ras matawari. Enda me toto kami, sukses kam, anakku, duana. Jadi, adi kita teta sukses, tentuna lit pengorbanen i je. Si terutama pengorbanen i bas egonta masing-masing. Sabna dua karakter igabungken menjadi sada, tentu enda harus ego kita ipersamaken. Labo banci seri kal, tapi harus ngalah kita maka meriah kerina akap sangkep nggeluhta. I bas jabu si mbaru enda pagi banci sukses kam. Sekali nari kami kalimbubundu Ginting mergana, meriah ukur kami bas wari enda, ertoto kami maka kam sukses ras bahagia, malir pencarinndu, jumpa anak diberu ras anak dilaki. Kataku enda kata tambahen melala kami je. Ndi, senina. Para pelungen si meriah ukur, bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas karaben wari enda, pulung kita i bas jambur enda, em kap kerna nggalari utang peradaten perjabun bere-bere kami si Ela ras si Bobi. Melala ndai enggo pedah nakku, aku sitik kukataken man bandu. Selamat kam bas njabuken bana, nakku. Selamat bas manteki jabu si mbaru. Ola kam rubat-rubat, maka kami pe kalimbubundu pagi meriah kap kami natap kam. Tanda-tandaindu kami kerina kalimbubundu kalak Ginting e, nakku, ya. Mungkin kam pe mamang atendu, la enggo idahndu kami. Kari sungkun mamakndu ras turangku. Man kam duana, man beru kami, Nande Ela, bage pe nina turangku, sangap kam pejabuken bere-bere kami e, cawir kam metua duana, melala denga dahin kami si man dahinndu. Aku pe labo nggedang ngerana, sibar em mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perpulungen si meriah ukur, perpulungen si ikelengi Tuhan. Jadi, i bas nusur-nusur wari enda, aku pe erbelas ate kuntisek. Terlebih lebe man kam impal kami Bapa Ela, bage pe turang kami Nande Ela. Perlebe kataken kami, selamat kam i bas pejabuken bere-bere kami. Maka seterusna pe sehat-sehat kam, Dibata si mereken rejeki, janah iberati Dibata kam kerina sada keluarga ras keluarga besarndu kerina. Bage pe man bere-bere kami, duana kam, Ela ras impalndu Bobi, selamat kam jabuken bana, nakku. Lampas kam dapat anak dilaki bage diberu, deher rejekindu, janah jadikenlah Dibata sebagai ketua i bas tengah-tengah jabundu. Terlebih pe enda kam dapat pasu-pasu, maka kai pe si dahikenndu pagi, kai pe si lakukenndu, Dibatalah si masu-masu. Janah sitik kutambahi man impal kami, Bapa Ela, kita sebagai sada alumni SMP Negeri 3 Serante, impalku, mewakili kerina teman-temanta ngataken ermeriah ukur i bas perjabun bere-bere kami. E maka, enda pesan bas kerina teman-temanta, maka sehat-sehat kam, janah ersuksesna kam ku pudi-pudi wari. Sebab enda sada torehen bas kita alumni lenga piga-piga kita si njabuken anak, tapi kam i wari sendah enggo leben pejabuken anak, e maka sukses ning kami kerina bas teman-temanndu nari, si i ja pe ringanen kerina baik si ndauh si ndiher, e maka Dibatalah si masu-masu kam sada jabu. Aku pe labo gedang ngerana, maka kataku enda tambahen, Dibata si masu-masu. Bujur. Tapi nari kita. Ya, ai kami kalimbubundu Ginting enda si nterem kal. Tapi bas wari sendah, bapa gendang mencepreh kami, ai maklum kam. Jadi, aku impalndu si Bandung kutambahi sitik. Jadi, kam anak beru kami Sitepu mergana kerina kam. Kami kalimbubundu Ginting mergana, meriah kal ukur kami, I ja bas wari sendah ndungi peradaten bebere kami si dilaki ras si diberu. Jenda toto kami man kam orang tua bebere kami, Sitepu mergana, bage pe ras turang kami kerina, ning kami beru Ginting. Sehat kam jenda nari terus kepada wari enda i bas ndungi adat bebere kami duana. Jadi man kam bebere kami duana. Tutus atendu erjabu, nakku. Kelengi jabundu, darami senndu pebuai. Me bage nindu ndai. Melala senndu pagi maka terdahindu kami kerina. Adi la lit senndu la terdahindu kami. E makana pebuailah senndu. E si utama. Adi mbuai senndu, e maka kami dahi. Jadi, cawir kam erjabu, sirang mate kam. Jumpa anak dilaki diberu, si ndahi nutu cimpa man jile-jile kami kalimbubundu Ginting mergana. Aku pe labo gedang sangarana, si barem, sehat-sehat kita kerina, kam anak beru kami kerina, bage pe kami kerina kalimbubu terus ku puangndu. Bujur, ya. Apai nari kita, kuakap bas kami Ginting kerina impalndu, enggo dung. Enda sehken kami man kaka kami kalak Milala. Nya, ndi kam kaka kami kalak Milala, kam erbelas gundari, ndi. Puji syukur kita panjatkan man Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab enggo pe ben wari enda cerah denga kuidah kita kerina e, cerah ka wari e. E maka man bandu anak beru kami, mejuah-juah kam kerina, Sitepu mergana, bage pe ras kemberahenna kerina. Jadi man bandu bebere kami Sudar ras anak kami Anita, sangap kam i bas perjabuken kempu e, nakku. Ermurahna rejekindu, sehat kam, cawir metua, maka banci man penggurun anakndu e kerina ras ndahi-dahiken kami kerina Milala mergana. Jadi man bandu kempu kami, tutus atendu erjabu ya anakku, ula kam rubat-rubat, keleng atendu jabundu. Tutus atendu encari, maka kelengindu ka orang tuandu kedua belah pihak. Adi la keleng atendu jabundu, la tentu banci kelengindu kerina orang tuandu. Jadi, ertoto kami kalimbubundu, maka sanggar laki sanggar beru, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Maka lit pagi meluahndu, man anak beru ras man kalimbubu kerina. Jadi aku pe la beluh gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Gundari enggo seh panggungndu kam si ngalo ciken-ciken. Ya, apai kam sebelah, apai nge kam lebe, ndi, kam ngaturkenca. Perpulungen si ermeriah ukur, perpulungen si kelengi Tuhan, bujur sikataken man Tuhan Dibata, sebab enggo kita pulung i gedung enda i bas keadaan sehat-sehat. Kai dalinta pulung, emkap ndungi peradaten bebere kami Ella ras Robi. Pertama, kataken kami, selamat ning kami man sekali senina kami, Bapa Ella, sekali turang kami, Nande Ella. Sangap kam pejabuken anak, Dibata si masu-masu kegelehenndu katawari e pe, erpengendeslah kam man Tuhan Dibata i bas segala dampak kegeluhenndu. Bage pe man bebere kami, Ella ras Robi, selamat ning kami man bandu bebere, sangap kam erjabu, janah Dibata si mereken serpang pulah pagi i bas kegeluhenndu. Ertoto kami, gelah Dibata pagi masu-masu kegeluhenndu katawari e pe, jumpa kam pagi matawari ras bulan. E maka sekali nari kataken kami, sehat-sehat kita kerina, janah pagi-pagi wari pe pagi, banci denga kita sada nari bebere kami lenga erjabu. Enda me kata bas kami nari, mamandu, ndai kuidah bibi reh kuta nari, Sehat-sehat kam, Bibi, ras Lida ndai reh kuta nari, berita si meriahlah pagi babandu ku Berastepu. Enda me cakata bas aku, kami nari permenndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Lalap sikataken bujur man Tuhan, i bas karben wari enda pe tetap kita iberekenNa kesehatan. Mungkin Ella bingung kan, kenapa Sitepu si ngalo perkempun kan? Nah, kenapa Bulang di sana? Biasanya Bulang dengan bapak kan? Nah, nakku naik karondu Jalan Garuda turang Bulang. Ya, jadi karena turang Bulang, jadi harus Bulang di sini. Ya, jadi gelah nggo tehndu, kalau ke naik karo itulah turang Bulang. Jadi maka selamat man bandu nakku. Ya, adi kam Bobi, adi bapandu kam Tarigan Gersang, kam anak beru menteri kami. Si guru benua, la lit kuidah ndai je kade ka seninandu kerina. Tapi selamat man bandu nakku. Bebere ningku, tapi gundari gua pe nge, me kam enggo ernini Bulang nandangi kami, sebab kempu kami buatndu. Jadi selamat man kam, anak kami, permen kami, bebere anak kami, pah bebere kami ning kami bas wari si sendah. I bas perjabun kempu kami, tentuna melala rintangen tantangen si adapi kita. Tek kami, Dibata mereken si malem-malem nandangi kam. Selamat nakku, turang beru Karo, Tarigan mergana. Beru Karo e erbeluh kam nakku. Buat ukurna. Beru Karo e mon-mon perkata sada, sebab ia ras bapana nca tena tehna turangna, tehna temanna. Adi ras mamindu e pagi langka, ergani-gani beru Karo e biasana. Kai pe nina Karo mergana e lapang nimbak nandangi beru Karo e. E maka erbeluh kam pagi, e maka erlajar kam pagi rusur man bapandu, Bapa Handika, uga erberu Sitepu e nindu man bapandu pagi. Gelah tehndu ukur beru Sitepu e. Jadi selamat man bandu nakku, i bas kam manteki jabu si mbaru. Tuhan si masu-masu. Kalau Bulang bilang, silahkan berantem. Ya, tapi berantem yang baik. Jangan sampai matahari terbenam. Uga apa pe nakku labo mungkin. Adi la sendok ras garpu bas piring e sitiktiken. Uga pe bas jabu e pasti lit nge sitiktiken. Tapi buat si mehulina. Ernalem man Tuhan, tetap erkemalangen man baNa saja. Tek kami, Tuhan si masu-masu ka bas perjabunndu. Bage pe man kam, turang beru Karo, ersehatna kam, tentuna melala denga ka kari kempunta, si man arak-arakenta, i bas ia njabuken bana bagi kai ndai kata impal kami, enda kempu si pertama nina, tentuna lit denga pagi, dahin-dahin si man dahinkenta, sehat kam ras impal kami Bangun mergana, Tuhan si nemani, Tuhan si masu-masu kam kerina, Dibata si nemani kita, Dibata si mulih si mereken si mehuli man banta. Bujur. E maka endesen kami man kaka kami Tarigan mergana, ndih. Bujur. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, perban berena denga man banta kesehatan ras waktu guna pulung i bas ingan enda. Perlebe kataken kami man kam abang kami ras kakak, selamat kam pejabuken bere-bere kami. Panjang umurndu, ndeher rejekindu. Bage pe man bere-bere kami duana, sangap kam manteki jabu si mbaru, sukses pendahinndu, jumpa kam anak dilaki ras anak diberu. Jadi si buat ndai Bobi bere-bereku. Jadi gundari lanai rok pa nindu bangku, enggo ermama kam man bangku. Lukuri pagi pa nindu ka jumpa taket ndai. Jadi apa yang ngencang kubelasken, si bere bujur. Oh, wai, jadi kam puang kalimbubu kami, ras teman sendalan enggo dung kerina erbelas. Jadi enda enggo banci sering kami man anak beru menterindu. Nya, ja kam ndai, Bang. Kerina kami kalimbubu terus puang enggo erbelas. Enda enggo banci pesehndu man si ngalo perbibin. Bujur. Puji Tuhan, i bas keraben wari enda banci denga kita pulung lit i bas sehat mejuah-juah, i bas ndungi peradaten anak kekelengenta si Ella ras si Bobi. Man bandu, agi kami, Sudar ras Nita, Agi, Bapa Ella, duana kam, sehat kam, dekku. Ulanai si mesuindu, jenda nari ku lebe wari enda, pindo rusur gegeh man Tuhan, gelah meriah siakap rusur, dekku. Janah, dekku, sangap kam i bas pejabuken anak kekelengenta enda, si Ella ras si Bobi, murah rejekindu, Tuhan si masu-masu, panjang umurndu, gelah pagi Mama Karo enda, anak si nguda enda pe megegeh denga ka kita. Janah ni kami pe man bandu kerina kam Karo mergana, sada pe la erndobahen, sehat mejuah-juah kam kerina, sangap kam ncari. Bage pe man bandu anak kekelengen kami, si Ella ras si Bobi, nakku, adi enggo erjabu, bagi kalak erjabu lah, ya. Ulanai bagi si nguda-nguda, tapi anak perana denga waktu sisada. Jadi, banci ate-atendu denga, misalna duana kam ngerana, uga nandangi orang tua. Tapi jenda nari pagi ku lebe, nakku, tek aku, selama enda pe mejile nge. Tapi jenda tek aku erjilena. Gelahna kam pe seh pagi sura-surandu, nakku, ya. Ertoto kami kerina orang tuandu, maka perjabunndu sukses. Jadi ning kami sekali nari, selamat menempuh hidup baru duana man bandu, seh bagi sinisurakenndu, gelah meriah akap keluargata kerina, Tuhan Yesus memberkati. Bage pe man bandu nande Karo. Karo, nindu marenda, kuidah denga kal ateku kam erjabu Ella nindu, sebab Ella marenda anakndu si nguda. Bage. Jadi enda enggo idahndu, Karo. Jadi si Hendro pe bage nge, idah Karo e denga kami nakku erjabu tena. Ras kempundu si deban. E maka ersehatna kami, nande Karo. Meriah kal siakap. Bage pe man bandu kerina, kalimbubu kami, la erpilihen nande kami, bapa kami, turang kami, ras eda kami, Perangin-angin mergana, bage pe kalimbubu kami, Sitepu mergana, enda pe sehat mejuah-juah kam kerina, Dibata si masu-masu panjang umur kam kerina. Bujur. Em ranandu kerina i bas gelar singalo perbibin. Ya, bujur. I ja kam ndai impal kami nina turangku. Enda secara tegun enggo me enda kerina erbelas. Saja ngenca, ntah lit i bas ukurndu ras turangku. Erbelas min turang kami eda kami e atendu. Si apai nari ia, gelah ibereken kami mi enda. Enggo? Adi enggo, enggo dage banci iendesken luah enda? Ya. Jadi bagenda, i ja kam ndai impal kami Bapa Hana. I bas ngendesken luah enda kam erbelas, kam nuriken kai erti luah enda man beberendu, ras kam nurikenca ndih. Lampu terang. Terang dalam kehidupan aku. Di dalam kita inilah terang, adalah petunjuk. Bage terang e lah kam pagi duana, i ja pe kam teridah, aminna kitik pe. Tek kami, jabu sepantekindu, jabu terang, nandangi Sitepu mergana, bage pe Tarigan mergana. Itehndu uga impalndu, kam jadi nande, sikeleng-kelengen kam nakku, endam terang, alokenndu nakku. E maka beras ras manuk Raja Mulia, ertina dandu endam lebe nina kalak Karo, dak, dak, daki lebe nakku. Jadi dina jemput lebe, pumahi, jemput, e maka ngerauk. Jadi dari kecil menjadi yang besar, endam tandana nandangi kam nakku, manuk ras tinaruh bage pe ras beras. E maka sampatindu terang, perlengkapan rumah tangga nakku. Adi kita kalak Karo, ngenca dung kam bagenda lakon, harus njayo, harus pindah. Lanai banci kam tading, beru Karo ras bapakndu ras mamakndu. Tapi banndulah jabu si mbaru, e seperangkat rumah tangga iendesken nandangi kam. Iya. E maka enda nakku amak tayangen. Enda amak tayangen, ertina i bas kam erdahin, tayang kam dua-dua, terndur ukur ras erserah man Tuhan, totoken si mehulina, gua kerna bengkilandu, gua kerna mamandu, bapakndu nakku, ras kerina kami kade-kadendu. Jadi endam inganndu arih, inganndu ergale-gale duana, endesken kami man bandu, sada saja. Enggo, enda lang. E maka si terakhir, ibereken kami enda luah asam man bandu nina, enda modal nakku, manuk si indung-indung. Adi manuk si indung-indung tentuna asuhindu. Enda modal pertama endesken kalimbubu nandangi kam, merih manuk niasuh nina enda pagi nakku merih manuk niasuh. Tek kami, kai sinuan-sinuanndu kai pe pendahinndu pagi ijujuri Dibata, damai sejahtera nandangi jabundu. Bujur endam luah bas kami kalimbubundu nari. Lah i bas singalo, luah singalo perkempun nakku. E be amak tayangen kang ras manuk. Amak tayangen ras modalndu kang nakku. I bas kalimbubu kami Sitepu mergana nari rikut ras manuk jadi modal, ntah pe endam peliharandu. Sabap kami kalimbubundu pangan ntabeh ate kami pagi rusur. E maka merih pagi manuk enda. E maka endesken kami man bandu singalo perbibin, ntah kam nge enda erbelas. Sentabi man bandu turang, kalimbubungku arah Perangin-angin. Tapi adi arenda kempu, selamat man bandu perjabun nakku. Nande Karo bere Ribu. Nande Karo, nande Karo, oh, enggo pulung kami perbibinndu nakku, oh, terbeluh-beluh kal kam pagi man perbulangenndu nakku, oh, nakku, nakku, selamat kam perjabuken bana nakku, oh, ulih-ulihi pagi bibindu e kerina nakku, oh, nakku, nakku, sikeleng-kelengen kal kam pagi nakku, kelengi nandendu, kelengi bapandu, kelengi bengkilandu, oh, teridah bengkilandu e nakku lolah lalap, kam pengganti bibindu nakku, oh, persada-sada pagi arihndu nakku, oh, nande Karo, nande Karo, oh, aku bibi Dear ninaku nande tuandu nakku, oh, lanai je permenku ndai nakku gelarna pe la lit bas undangen nande Karo, oh, nande Karo, ulih-ulih pagi aku ku Ciberem nakku, oh, nakku, nakku, selamat perjabun si mbaru nakku, oh, bujur bas kami perbibin nakku ya, sehat kam. Ya, adi bage enda lit denga luah i bas kalimbubu nari, peseh kam. Ya, enggo banci. bas teman-teman aluhenta kerina, e maka bas karben wari enda, ialokenndu impal. Ola nindu galang kerina, tapi enda me tanda ibereh ukur bas kerina teman-temanta, alumni 88 SMP Negeri 3 Serangkai. Enda me bas kami nari, sehat-sehat kam, bujur mejuah-juah kita kerina. Ya, man banta perpulungen Sitepu. Bas arisen pagi kita ngerana palku. Jadi, je kam sentisi, gelah ban kami utang perpulungen. Bagem sehat mejuah-juah, sangap kam bas jabuken anak. Bage ning kami perpulungen Sitepu ras anak beruna. Kam pe anak kam permen kami. Panjang perjabunndu sangap, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Bagem ning kami bas perpulungen nari perpulungen Sitepu. Bas perpulungen pagi si gedang, je pagi kita ngerana kerina palku. Bujur, serahken kami gundari utang perpulungen. Adi bage, ersikap kam kerina kalimbubu. Kalimbubu si ngalo bere-bere, si ngalo perkempun, si ngalo perbibin. Maka ipalu gendang sekali reh anak berundu, ngataken bujur man bandu. Kai laguna nindu ndai? Gula Tualah, ban laguna Gula Tualah perkibot.